Rumah. Boleh, boleh. Pane. Domi tukang masak. Pane tiga. Pak Widana hana woe? Pak Widana hana woe. Hana woe lé? Hana woe lé ka. Hana woe keunoe ka. Ha? Pak hana woe keunoe. Ibu lain peugah lagi, ibu lain. Nyoe lheueh uroe raya, oh, kanto. Di minggu lheueh uroe ka jak. Menghemat konsumsi BBM. Listrik dimatikan. Listrik dimatikan yang biosolar. Oh, biosolar. Yang bio Pertalite? Uap, hana peue. Oh, hana peue. Berarti dari tengah. Apa, aja dah buka balik. Balik, balik. Lawak ngon bu nyang nyalai tamnoe lé. Balik. Balik. Ramangke ya? Balik kampung. Ya, ramangke tangan. Ramangke. Bang, ramangke. Bang, jangan. Abu kepala. Dulu Abu tu, Abu Mumin. Abu Mumin, Abu Mama Min. Ha. Ha. Oh, Haji dia. Ka sampai 2 minit dah. Buka ke apa? Acara apa? Acara meulemak ni. Oh, meulemak. Berapa bungkus ni? Kampung lain ada ini? Tak ada, di Balua pun ada di. Di Keumala ada. Di kampung Pak Abu tu ada. Keumala ada. Wah, mana ada tu? Enggak ada, ya? Halal bihalal tu di masjid. Enggak ada di Keumala. Kayak gini enggak ada ni. Acara makan-makan, ah? Enggak. Dagingnya sudah habis ni. Bukan, dagingnya masih ada ni. Sampah tu kan. Kita ni. Lado dah habis, bang. Habis lado. Lado dah habis ni. Habis. Lado laris manis. Ada ya? Enggak ada. Kangkung enggak ada ya? Enggak ada, kangkung enggak ada. Ah, di Mali ada? Mali enggak ada. Enggak ada juga. Enggak ada. Di Keumala enggak ada juga? Enggak ada. Busuk kampung ada? Mana ada tu pulang satu tahun sekali tu. Potong kambing. Apa? Siang tu, hantar ke rumah lagi. Udah masak. Oh, mana ada tu? Pak Cik kan ke sini tu. Apa dia ada di potong kambing? Ha? Orang Kuga, orang Kuga. Di, kalau di Lama ada? Lama? Enggak ada orang lama, orang lama pun pulang sini. Enggak ada lama, ya? Oh, kasih dia yang banyak tu. Keumala ada apa, Jamal? Kayak gini, enggak ada, ya? Di mana lagi tu? Lama, lama, lama. Lama enggak ada juga di bungkus-bungkus juga ni. Ya, Seugampong ada juga. Seugampong. Seugampong ada dipotong kambing tu besok. Hantar ke rumah tu. Hantar ke rumah? Iya. Kalau suaminya, istrinya kenyang-kenyang tu apa anu makan? Di mana lagi? Di Mali ada juga? Enggak ada Mali. Di Tangkuang ada? Mana ada tu? Jadi kan yang besok halal bihalal. Apa dua mungkin bungkusnya. Di Sigli ada apa, Jamal? Di Sigli tu? Mana ada tu? Enggak ada. Enggak ada. Dia bawa pulang dari sini dua bungkus tu. Nah, karek, Pak. Oh, karek. Empat karek, bang. Udah, euro di udah. Dah plueng-plueng uang. Mantap, mantap, mantap. Leh, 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 ya. Unti, unti. Unti BMG. Ni unti, unti, ya, unti leh ke? Rumah oi, bebek bau oi. Beres dah? Beres. Masih Ramadan. Itu je lah. Rahman.